Meic guayna kaganv gaymei, katam gaymei laa tow damei khang ta thuanc ku e. Kumna sei tuang tingmik khou aniu tuang tauna swmei, aniu tuang lu swmei, Duanchuiliu Ruangmei kamei rui na sei aniu tuang pary ta ngasuangloumei swna, tingkauh guangcdic gut nimei thu puanc than nina de. Puanc than makmei rui na tingkauh guangcdic gut ngam mak ge twmei tuang lu nuh gaymei swlou kamei khang ta thuanc ku e. Swlou kamei, nking tualou kamei meic guayna khou Kaipouc Ravguangc ni mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kan diu tho. Kumna ai sei meic guayna khou duina na kathay nchamlou nimei hei, chamdana bammei nunc khang chamdaloumei bam twmei tuang lung kai meic guayna khou kumna rav nchamlou ni e. Chamdana bammei nunc guay khang chamdaloumei tuang bam. Mi hei tabui tuang cho tw tiki, Heaven is a prepared place for a prepared people twna sa e. Tingkauh hei chamdana bammei nunc guay khang chamdaloumei tuang bam e twmei tuang lap ku bangc khou tei aniu meic guayna khang sei hei kumna duina kathay nchamlou ni e. Poubauhmei Jisu Khrista rui na kamei kaziam nunc guay ta galou tu lana tat nimei tuang ganv khou tei, kaziam nunc guay kadi la kamei tuang text khou tei rui aniu meic guayna khang ai sei kathay nchamlou ni e. John 14 tuang 2 khou, John chapter 14 verse 2 khou kumna hylou e. Apu kai thangc nangniw bampui bam khang bam chamdanv tat ni hei. Ai tat lana bam chamdanvlou tang e thei, nangniw ta guang laa dat puni e. Kumna ai bampui bam khou tei nangniw ni bam puni e. Poubauhmei Jisu Khrista rui mei kamei mi tuang baanv kandih ti hei galou tu lana, Poubauhmei Jisu Khrista rui tingkauh khou nimei hu khou, kaziam nunc guay khou kamei rui na ryanra ryanriu la sei nangniw tuang paap zaeng khou rui na, thei lana ryanra khang lana, kamei thu tingkauh ta kani the. Kumna khwan sini, ai tatmei hei nangniw khang bam chamdanvlou khang tat tuang e. Ai ni khat tu suaimei nangniw ta laa khang tat puni de. Nangniw chamdanvna bam o twmei tuang lam khou dinclou kamei tuang passage khou tei the. Kumna sei hei aniu zauc keymei ganv khou tingkauh hei chamdanvna bammei nunc guay khang chamdanvloumei tuang bam chang e twmei aniu meic guayna how e. Kalam thu, Poubauhmei Jisu Khrista rui na sa e, Matthew 22 tuang 15 khou tei, gut nimei, gut lak nimei hei ntaw thu nangniw thay mak ge twna sa e. Meic guayna ntaw aniu tingkauh thu ku khang de, tingkauh gut puni de twmei aniu tuang machunmei the. Ai tingkauh ku ni tu ram mak ge twmei ganv sa thu, 100 khou khat kanei kum thu thay bam puni ti, meic guayna thu ai ni tingkauh ku puni de twmei aniu tuang ram lwm the. Kummei tiki sei Poubauhmei Jisu Khrista rui saloumei tuang lakang khou tei aniu zaucloumei ganv khou, nguay, tingkauh hei meic guayna khang chamdanvloumei tuang bam de, meic guayna gut khang the. Kummei tiki thu, Matthew 22 tuang 14 khou zauc tiki, meic guayna ta kawlou e. Kummei tiki meic katitna ta kapa e twmei tuang lakang bangc khou tei, aniu meic guayna khang kakhatloumei ganv khou kachangc changna sei tingkauh hei thu meic guayna khang aniu khang chamdanvloumei tuang bam e. Aniu meic guayna ta kaw e. Kummei tiki tingkauh gut nimei thu katitna de twmei hei meic tuang ram chaklou khou, asei Christian leaders ai sw ding bammei kahak, rammei tei pastor, deacon bam puni, thow bam puni, aniu 100% tingkauh di the twmei hei thay tang makmei maansei azuh ni naina bam e. Kummei zaeng khou rui sei hei John rui sa kum, Poubauhmei Jisu Khrista rui na salou kummei tuang lakang tei, gut nimei, gut lak nimei thu nkhamh khou rui nangniw thay pat khang de. Kachangc changna tingkauh gut nimei hei aniu ntaw aniu lungning khou thu gut ni de twmei ti, Poubauhmei Jisu Khrista guangpui ganv khou nang gut nuhmei tuang qualification kiu, gut nuhmei tuang gun kiu nai dai twmei aniu meic guayna kakhat bam khang nai e. Kalam thu tingkauh hei tabui tuang cho zaucmei ganv khou, tingkauh hei chim nimei tuang bam ram mak ge, tingkauh hei mang mang nimei tuang bam ram mak ge, tingkauh hei tabui cho tw tiki, God's dwelling place twna sa e. Ravguangc bampui tuang bam e twna sa e mei tingkauh hei. Zakaria 2 tuang 13, reymei guangc 8 tuang 30, Matthew 6 tuang 9 khou zauc e the, tingkauh hei thu Ravguangc tuang bam de. Ravguangc bammei tuang bam e twmei ni guay khou e. Kaneimei khou rui tingkauh hei hu thangc ravchaptatmei nunc lungc nimei bam e twna sa e. The future dwelling place of the righteous. Ravchaptatmei, Ravguangc ta thaymei, Ravguangc khou bammei nunc guay rui lungclou nimei tuang bam, hu thangc lungclou nimei tuang kai, lungclou nimei tuang bam de twna sa e tingkauh hei. Matthew 3 tuang 12 khou, Ephesians 5 tuang 5 khou zauc e the, mi tei how puni. Hei tang kathumhmei khou rui tingkauh hei tabui cho tiki nthanmei tuang bam e twna sa e, holy place. Mphuammei bam duh makmei tuang bam, nthanmei tuang bam e twmei hei Isaiah 57 tuang 15 khou zauc e the. Tingkauh thu nthanmei bam de twmei aniu guay how e. Hei na ram mak ge, Paul rui samei, Second Corinthians 5 tuang 1 khou, tingkauh khou thu, baanv rui kasiamh makmei kai, tingsaengzaeng lungc nimei kai e twna sa e. Aniu baanv rui kasiamh makmei, kummei tei aniu tingsaengzaeng, aniu neihla zaeng gay baanv thayna lungc nimei tuang bam de, tingkauh hei. Kummei zaeng khou rui na aniu maansei guay rui machunna bammei hei thu sa hei, tingkauh kai, tingkauh kai khou tingsaengzaeng mbaanv thayna lungc khang twmei aniu meic guayna rui machunmei, meic guayna rui tamhmei the. Asei aniu tuang Christian sw bammei nunc guay, ai tingkauh ku lak ge, tingkauh ku khang rammei twmei mak khe tei, ai ni nang ni tingkauh ku khang, tingkauh thangc neihla zaeng gaymei tuang baanv thayna lungc khang, baanv rui kasiamh makmei tuang kai khou lungc khang. Tiki mi lungc tow khang hei, asei hei aniu mpeyna kha kungmei tuang ganv khou lungcna bam e tw tuang e. Tingkauh ku nimei ta nganvna ku lak nimei nunc guay rui na tina kham nammei tuang zo. Aniu tingkauh kumei nunc, kubiumei ta sini, kubiu makmei tiswlou khang thiam tang satmei rui padikmei tuang kandih khou sei aniu lungcna bammei khou e. Nang ai ni chamdanvna bam tha. Tingkauh hei thu chamdanvna bammei nunc guay khang chamdanvloumei tuang bam e twmei thu asei aniu chamdanvna bam da. Mi aniu meic guayna aniu kakhat la bam khwan nai e. Tingkauh hei thu meic guayna lungc khang aniu tamhmei the. Kummei tiki nang ai tingkauh khou lungc nimei tuang gun tw sa e, qualification, qualify sw dai, nang khou ngam nai dai. Aniu government service khou ram akhat sw kan ni qualification ni, uza sw ni tei nang BA, MA luai ni, BA luai da ni ne, hei tang khou ni NET tha pat da ni di e. Nang tuang teaching experience hei 5 years teaching experience nai ni nai. Heikummei tuang qualification naimei kum, nang ni tingkauh ku nimei maansei khat ri thu, nang khou qualification hei nang khou nai na e tw sa. Kalam thu tingkauhmei thu, mi hei chiu nimei tuang bam ram mak ge, Ravguangc tuang bam de. Hu thangc ravchaptatmei nunc guay lungclou nimei tuang bam the, nthanmei tuang bam de tingkauh hei. Baanv rui kasiamh makmei tuang kai, tingsaengzaeng khang zaeng thangc nimei tuang kai khou gu lungc nimei maansei kiu, chiu na mak ge tw tuang e. Kummei zaeng khou rui na, nang asei aniu taw sa kei kamei kum tingkauh hei thu ravchaptatmei nunc hu thangc lungc nimei tuang kai de tw sa. Kummei thu nang ai sei aniu ravchaptatna bam dai. Tingkauh ku nimei tuang gun kiu aniu khou naina bam tha. Christian khat sw rui na aniu ravchaptatmei tuang panty khou lungcna bam dai. Kalam thu tingkauh hei thu ravchaptatmei nunc hu thangc, tu thu ni thei thangc lungc nimei tuang kai de tw sa. Hei tang khou tingkauh hei nthanmei nunc rui lungc nimei tuang bam, holy nthanmei tuang bam de tw sa. Kummei thu nang nthanmei tuang panty khou lungcna bam dai. Mi hei aniu lat than daihmei khat the. Nang tuang panty khou duai rang sinna lungc bam tuang ni, ramhmei tei lungc ma lungc makmei tuang panty khou lungcna bam tuang ni, agam agammei tuang panty khou lungc bam tuang ni, meic kai ta how mu how lakmei, nang lungcsimei rui padikmei tuang panty khou lungc bam tuang ni. Mi guay hei nai tei thu, nang ai qualify sw mak ge tw tuang e. Tingkauh ku khang nang ai sei qualify sw mak ge. Mi guay hei aniu khou nai bam san thu, kalam thu tingkauh thu nthanmei nunc tuang bam, ravchaptatmei nunc lungc nimei tuang bam, hu thangc tingsaengzaeng baanv rui kasiamh makmei kai khou lwmloumei nunc guay lungc nimei tuang bam e. Kum zaeng khou rui na, John rui na heikumna hy e. Aniu maansei guayna hei, ai ni tingkauh tat puni de twna lwm bam e, lwm bammei rana de tw e. Tiki tabui kum puni cho twmei nthanna thay mak e. Tiki Khrista guang pwkhou aniu thay nthan puni e. Sei nang ni ai ni sei thu tingkauh ku khang, tingkauh ku puni de, tingkauh ku biumei the, the tw bam e. Jisu Khrista rui guang nimei nunc guang pi ganv nang thay puni e tw sei. Nang mei nunc khou thay nthan puni the tw tuang e. Jisu Khrista rui aniu khang bam chamdanv khang tat the, neih khat aniu ta laa khang guang dat puni. Chamdanvna bammei nunc guay thu kamei, chamdanvna bammei nunc guay ta laa khang kamei guang datmei ganv khou kiu, nang ni asei thu ai biumei ram mak ge, biumei di ke twmei ta nang mei nunc guay thay puni e twmei hei John rui na mi hei hyloumei tuang laa kang e. Reymei John tuang 3 tuang 3 khou, tingkauh ta khang machunna rigunna bammei guay tei nthanna lungc nina e, kalam thu Jisu thu nthanmei de. Nang tingkauh ta khang nang sei machunna bammei thu, nang diu gayna bammei kiu, nang lung gayna bammei kiu, tingkauh ku chang nimei maansei thu nang nthanmei tuang panty khou lungc ni de tw sa. Kalam thu tingkauh thu nthanmei nunc guay lungmei tuang bam tina, mphuammei rui gu nuh makmei tuang bam tina, tingkauh thu nthanmei nunc de, nang ni nthanna lungc nina e. Ephesians 5 tuang 5 khou kum sa e, lungcma lungcmaumei, mphuam mphamei, agam agapui, agam agapuimei tei Ravguangc guangcdic khou kadam mak ge twmei nangniw thay nina e. Asei aniu guay tuang panty khou lungcma lungcmaumei rui, ntha boulamei rui, tumba zang bammei rui, agam agamei rui, howmu howtimei rui padikna bam la tiki nang khang tingkauh khou nang khang kadam nai pung e tw bammei thu aniu mei tei lat the tw tuang e. Mi tuang Paul rui samei Ephesianmei nunc guay khou, mi tuang panty khou nang lungc bam sa, tingkauh guangcdic khou nang khang kadam mak ge twna sa e. Kanei katangmei khou, Galatian panguh tuang nsuih le suina khou kazauh e thei, ravmaengc kalummei, duairang sinmei, lung phuammei, kakhangna ningmei, chwn cham makmei, mama how tiimei, zauh mbamei, heikumhmei nunc tei Ravguangc guangcdic gut ngam ni tu ram mak ge. Tingkauh hei bam pey nai, Bam Jisu Khrista rui chamdanv khang ta kan e. Kummei tiki mi tuang tingkauh khou guang nimei kiu, chamdanv bammei nunc guay khang chamdanvloumei tuang bam de. Nang ai sa aniu guay tuang panty prepare swmei tuang chamdanvmei tuang panty khou lungh mak ge tei thu, mphuammei rui, ntha bou lamei rui, mamamei rui, how tiimei rui, gu sw ga swmei rui, padikna bammei maansei tei nang chamdanvmei ram mak ge tuang e. Nang chamdanvmei mak ge tei thu, nang khang chamdanvloumei tuang bam khou tei nang guang tang ngam mak ge. Kummei zaeng khou rui na, chamdanv mak laki nang sei lwm gayna bam tuang ni twmei question daihmei khat the. Chamdanv e tei ta nang lwm gay bam khang nai ke, nang chamdanv mak ge tei thu aniu lwm gay bam ai ni nang ni, aniu zatmei sw puni e ti tuang e. Matthew kanei, Matthew kathumh tuang ruhna kanei kum sa e, John the Baptist rui na dinc kasuaklou mak khou tei, kabaanc khou nzamh sin e twna sa e, kagung guay tei laudih bam khou rui hun ganv puni, katak guay ta tei samh khou phungc guang puni, kagung tei amit dat makmei mei khou tei ntei puni the. Bam Jisu Khrista guang khou nang thay puni twna samei kiu mi tei the. Nang sei katak tuang panty khou lungcna bam khwan e thu, nang ta samh khou lou puni the. Nang kagung sw bam khwan thu, nang tuang Christian tuang panty tei katak lamna kagung sw bam khwan e thu, nzamh rui hunmei ganv khou, nang tuang panty, aniu tuang panty hei nap guang kumna hun ta lana, nap guang guay tei tei thu, amit dat makmei tuang mei khou ntei puni e twna saloumei hei aniu meic guayna how e. Kummei zaeng khou rui sei hei, aniu ntakmei nap khou sw khou tuang e, samh khou loumei tuang nap khou sw khou. Kummei tiki, nap guang swna, mei khou nteimei tei ram makmei, nap guang tuang panty khou lung makmei sw khou twmei meic guayna khou kumna kariaklou nimei tuang the. Nzianmei nunc guay, Bam Jisu Khrista rui na guangna aniu ta nap guang le nap tak kadahmei ganv khou, nzamh rui na hunmei ganv khou, kagung guay tei tei thu, samh khou lou gu ni tu ram mak ge. Kummei zaeng khou rui na nang tuang panty hei na, atuang panty hei na, sei ni Christian khat the tw bam laki, Bam Jisu Khrista rui chamdanvloumei tuang bam tingkauh khou kiu nang lungctow makmei maansei kiu sw nimei hei thow cho tw, nap guang tuang panty khou lungmei, nzamh rui hunmei ganv khou tat kanmei guay tei thu tingkauh guangcdic khou, Jisu Khrista rui chamdanvloumei tuang bam khou lungctow lak nimei nunc the. Tiki thu, katak guay tei thu kamei samh khou lou guang lana piu puni e. Katak swna aniu tingkauh khou tingsaengzaeng Jisu Khrista rui na chamdanvloumei tuang bam khou tei lungcbiumei nunc sw khou twmei hei aniu meic guay ta kariakloumei tuang the. Kumna Bam Jisu Khrista guang zai puni the, aniu meic guay ni chamdanvna bam khou twmei hei, sei hei duimei tuang lat khou kum kariaklou nimei tuang the. Kalam thu, tingkauh hei chamdanvna bammei nunc guay khang Bam Jisu Khrista rui chamdanvloumei tuang bam de. Nang ai chamdanv bam laki, chamdanvmei tuang panty khou lungmei kumna aniu tingkauh ku khang twna ning bam si thu nang mei tei latmei e. Jisu guang zai puni the, aniu chamdanvna bam khou, Jisu Khrista guangmei tuang ganv khou chamdanv bammei nunc guay tei thu, aniu tabui nungc sini tingkauh khou aniu guang tang ngam mak ge. Kumna tingkauh hei thu chamdanvloumei nunc guay khang chamdanvloumei tuang bam e. Tingkauh khou nimei hei siuna mak ge. Kalam thu tingkauh hei Ravguangc tuang bam de. Ravguangc daeng khou bam nimei hei nthanmei maansei rui bam ni nai, gaymei maansei khat rui bam ni nai. Kumna tingkauh hei thu nthanmei nunc guay rui tingsaengzaeng hu thangc lungc nimei tuang bam e. Nang ai nthanmei tuang panty khou lungc makmei thu, tabui nungc simei tuang tingkauh khou tei guang lungc ngam ni tu ram mak ge. Kummei zaeng meic guayna nap tak tei swna, nap takmei swna tingkauh guangcdic khou Bam Jisu Khrista rui chamdanvloumei tuang bam khou tei neihla zaeng gayna tingsaengzaeng, tingsaengzaeng mbaanv thayna lungcmei nunc sw khou twmei hei dui rui na katiuloumei tuang the. Swloumei guay khou kaipouc Ravguangc rui na mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kandiu tho.